Fifi lava e toi whātāl whātu le whāwhonga anga lo tātu. Tino malamai mō le nei fo I whāo poponga o talafo mai Sāmoa o si mai le whāwhonga. E to moatu ia tātu talafo, o whaulu le tangi le sa avea mapāre miu le atunu, le whionga fia mena o mi mata awha, e whaasanga I le whionga le pāre mia, le lau le maali e tōpula te wau fose, malona tausonga I Alise Marie Schmidt. O le tau au whai o le tangi, e tusa le maletasi tesi maletasi miliona tā lalo na tau. O le mata aupu na wangi ngā mua, na whaase e ane e sile I le ofisa le loia a o avea le whionga fia me mapale mia tausia le antanu. Peitai o le ua whaase e mai I le loia tū maote, o na whaase e mai le swinga fauma vea I le whionga le la aule le maali atoa mapale mia o le antanu. Ma o ia fo lea o lo fa o lulu I ele ofisa le lo ia sili. E manatu fia me, o tua inga na wha amata ngai o ia malona tamali anga, e le whionga le pale mia o wha ngā solo lātou wha lawi loa lumana I eide whai ngā pānota, o ni tua inga I le wha mao nia, ai o le tangi e wha sanga I Alise Marie, o ni wha amatananga se se na ia whia, e wha pēna ia wha tonu ina o ia e a ngai ave ese maini mea whai tino, o lo ma wai ni wha maumonga, o le iai leo lona so tanga, e le mali wai o le tamai tai polo fesa ia Caroline Capet, ma o le tangi e whea mena wha uruina le vaiaso le nei, le wai luma nei o le wha masinonga. Ma e le wha tulanga ina mai le teimi le nei, po a whea e wala a wai lea mata upo. Na whedo e atu sui o le malo le vaiaso le nei, le a whio ango ta fito ala, e sa I lia so latu fina ngalo, e ni awala se tolu na tupena le malo, pe a whai tu sai mal fina ngalo le a whio anga, e tufa le se lene se fulu miliona tā la, na awina mai le malo New Sila, e le mango toa yo le va atu e su e New Sila, le mana wanui, e o ngā sami o le a whio anga. E le wheilo inga ma le a whio anga, na fola sia I le awala mua le tu ina to le se lene tufa ina I la tau. O le tufa ina lea e le malo, a toi ma le vaenga tonu, o le au meia le o se vaenga tu maote, e tu I le vao le malo ma le whio anga e tufaina le se lene. Peitai e leo talieina le le whio anga, le awala e vai nai le se lene. Na toi foi sui o le malo I pia ma le whanaunaunga, o le ata pāloa sui o nuu ma sui tama I tai o a whio anga, e lātou te toi fono e sa I lia se tō whaa. Sau no le sui le malo mai le komiti o wha avilave tup wha fusei. E o ngā hane wha soa tūlanga lea ne te uwha pia hui wa apa mai le malo tūlanga lea. Ia se leni la tau pa wale sosoani le malo o le au wala tufai. Ina nei uma e foi. Ia o ise si le malie ma le fia. O na wha pia o tele ai e le titi ai. E pia o le tūlanga na le e ma mafa e le mafa fau o le tato malo. Ai le feilo inga lava le tu malo ma le komiti. Na whaalia I nisi fina ngalo, e na ia tu ina atu ato le se lene vai lava I li tu malo, ai te tau na te le atu le se lene moa te fitoala, ona ngata I whale le mango toi le vaso e sue. Pei tai o se vaenga na whaate ia ai le sui whai pulo li tu malo, ona I le I whaelo I natu ia te ia le so tanga, po se whaatalunanga le fuafoina o le tuftufoina le se lene. Whai loe tu ia, o le tu malo ua mai o na yelan komiti whaafoe, a toai malana komiti ngā lulue. Mai ua talo ela na whontanga I le aso luse fulmaltasi le vai aso fau. E na ia toi savalia le malo e tu langa o le mata upulea. Mai ua mai a foi o na tusi atu le komiti le nei le tausanga o mawai le malo. I le mata upuleva lea peita I le itali mai lava. Na o lato whaonga ina I loa lunga o penga ta wha I langi mwhasa le longa le media. Ina ia mana ia ina ila ngona o le tu malo. Le la ia I wha moe. Le fono le la whai nei a le tu malo I tonga mau I baie. Ina solus mo matasi. E tala noi nai le tu malo le mata upu nei. Ona savalia msinia la ia le malo. E tu sai mai nei wha moe. E le tala noi na mata upu tau le tu malo. I o I to fitoala. E pe o tulanga o wha bae na le no whai. E le o sila fia fo le tu malo. E nei wha moe. E whaamaumonga le tu malo na whaamawina le tausanga lua whelua se fulmaltasi. O sa whanta mua,
e toa wha fe se lau maliva o sāwhata lua e tōlu wafe lua se lau se fulmalitase a o ainga o sāwhata mua e 5 se lau walu se fulmale lua ainga a toa ima sāwhata lua e wha se lau tōlu se fulmale 5 e wha se lau tōlu se fulmale 5. E le asolo na lua o le whaangasolonga o le mata opu o tangi le whaamasinonga le tu malo sāwhata mua o fola sia e tolu se furu mau o lo tua ia e le fionga ia seve te i fui mono le sa ave matofia le tu malo e whainga whaato sina o le whainga balota. E to se furu maliva i lanto lo tu la e moli mau moli tu te le ua whaanga solo nei a lanto moli mau le whaamasinonga. O le 5 moli mau mai le fio angolo to whanga sa whata na whailoa e i lanto ia o le fontanga le fio anga le aso se furmal tolo e juni, na o tuai le fionga le whaipule ma se tasio matai, ma wha o atu le whaafte te lelo lato langolango au tu la i le tofi, ma tu i natu le 5 fe Tala, ma sauno atu foi, i o lato manatua le whainga pānota, o lo tali tonu ia mōri mau, o le mafu anga na tu i natu ai le anale se leni, o oni whainga whaato sina, ina ia pālota matuai i lato ia te ia. O tala fawia, whamnuia tele le tua i lau singo le ni aso, whasoifuia.